بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. كنت قد نشرت هذا الفيديو الذي ستشاهدونه الآن على قناتي السابقة، ولكن للأسف الشديد حذفت القناة وحذفت جميع الفيديوهات، ومع ذلك أيضا لم ينتشر الفيديو بالشكل المطلوب. يعني فيديو كهذا يتحدث عن مؤامرات، يتحدث عن خيانات بعض الحكام، يتحدث عن ما يحاك لهذه الأمة، للأسف الشديد لم يأخذ حقه من الانتشار. لذلك سأعيد نشر هذا الفيديو مرة أخرى، ولكن بطريقة أخرى. الطريقة هي التعليق الخفيف على بعض النقاط التي ستذكر في هذا الفيديو، فأرجو أن نشاهد هذا الفيديو سويا وأن نشارك في نشر هذا الفيديو. هيا بنا. المتحدث هو مايكل فلين، أول مستشار لدونالد ترامب، مستشار الأمن القومي الأمريكي لدونالد ترامب، وهو المدير السابق للمخابرات العسكرية الأمريكية. وتقريبا دونالد ترامب ينفذ ما قاله هذا الرجل في الفيديو، ربما تأخرت بعض الخطوات، ولكن يبدو أن ترامب ينفذ هذه الخطوات، وسوف نوضح ذلك أثناء المشاهدة. هيا بنا. I'm going to go right to this gentleman right here at the end of the Just asking to repeat the questions. Okay, I will. Sure will. Yeah. Thanks for coming out and your comments. I fully intend on buying the book. Can you give us an idea, a little prelude to what your plans are to defeat the ideology? Yeah, I mean, one of the things is that, and I start with this, and this really goes after being able to attack the ideology, discredit the ideology. I mean, we still have to do some military operations and the kinds of things that we're doing, but this doesn't mean, you know, more boots on the ground, because I always get asked that question. One of the things that I call for in the book is the creation of a new 21st century alliance. Rabbi Hausman mentioned President al-Sisi of Egypt. أول ما ذكر تحالف القرن الواحد والعشرين مباشرة ذكر السيسي. أول ما تحدث عن هذا الموضوع، أول شخصية تحدث عنها مباشرة هي السيسي، وهذا يكشف لكم أن هذا هو أول بند في هذه المؤامرة على الإسلام والمسلمين. فخلونا نكمل. President al-Sisi is a good friend of mine. I've known him for a long time. He and I were actually, we were colleagues when I was the senior intelligence officer at U.S. هذا الجزء يبين لكم أين نشأ عبد الفتاح السيسي. عبد الفتاح السيسي نشأ في المخابرات الأمريكية. هذا الكلام لأحمد موسى ومحمد الغيطي والجماعة اللي صدعونا بأسر الأسطول مش عارف إيه الأمريكي والمؤامرة الصهيو-أمريكية، وهذا الكلام. الرئيس بتاعكم أصلا كان يعيش داخل المخابرات الأمريكية، نشأ في CIA، فيعني بطلوا هذا الكلام. يعني نكمل. Central Command down in Tampa, we had responsibility for East Africa, the Middle East, and Central Asia, and al-Sisi was the head of intelligence at that time in the Egyptian military. So he and I became friends, actually, and what I felt like we should have done was we should have embraced him when he gave his great intellectually courageous speech at the Al-Azhar Mosque at the end of about a year and a half ago, beginning of 2015, end of 2014. And Al-Azhar Mosque, for people that don't know, it's kind of like the analogy, it's sort of like the Vatican of the Muslim world. And first time a Muslim leader of a country ever spoke in front of that other than an imam or a cleric. So he stood there and we did not embrace him. We should have embraced him. طيب ماذا قال السيسي في هذا الخطاب الذي يشيد به مايكل فلين؟ الخطاب كان يتضمن اتهام للمسلمين. كان يقول السيسي تقريبا انتوا مليار ومش عارفوا كام عاوزين تقتلوا الآخرين، ما فيش تسامح. فكان هجوم السيسي على الإسلام وعلى المسلمين بصفة عامة، وهذا هو خطاب الغرب. فهو مبسوط جدا انه هذا الكلام يقال في المسجد الازهر، الجامع الازهر اللي هو شبهه بالفاتيكان، لانه تقريبا لن يذكر هذه الجزئية، لكن هذا الخطاب معروف في 2014. فنكمل. One of the things that I call for is a new 21st century alliance, and principally putting the burden on the backs of the Arab world. يتحدث هنا عن تحالف القرن الواحد والعشرين، وهذا التحالف يتحدث عن إلقاء العبء على الدول العربية، وهذا ما يقوم به ترامب الآن. ترامب الآن يخرج من المنطقة ويترك الأعباء على الدول العربية أو التي تسمى إسلامية، زي تركيا، زي الأردن، زي مصر، زي السعودية، الإمارات، كل الدول العربية. وبالتالي أمريكا تضمن مبيعات أسلحة وتتفرج من بعيد. لا تحتاج أمريكا أن تتدخل وأن ترسل الجنود، لا، نشكل تحالف أو نشكل ناتو عربي أو نشكل تحالف إسلامي
هذه المسميات كلها هذه ما تخطط لها أمريكا. فهؤلاء ينفذون هذه الخطوة، ربما يعني وصلوا إلى بعض الأشياء المهمة فيها، لكن هذا الكلام ينفذ من قبل ترامب الآن. نكمل كلام هذا الرجل. And Al-Sisi was calling for that. So there's some steps that we're trying to take right now, actually in the political process, to try to get this idea in place. It will exist. It will exist. Trust me, it will exist because we have to. The Arab world has to take more responsibility for what's happening. But in order to get there, they're going to need U.S. leadership. But the idea of discrediting the ideology. طبعا هنا يتحدث عن تشويه الأيديولوجية، يعني تشويه العقيدة، تشويه الفكر، وهنا يقصد الإسلام وليس مجرد فقط مجموعة معينة، لا يقصد الإرهاب ولا التطرف. الإسلام بالنسبة لهؤلاء سرطان. شاهدوا الفيديو وركزوا على المصطلحات. 40 years discrediting the ideology of communism. 40 years. I mean, I remember as a kid talking, about communists, right, in school and what it meant and what we had to do as a kid growing up. We can't talk about radical Islamism in our school system. I mean, you'd be thrown out, you'd be suspended, you'd be sent home, and then you as parents, with your kids, people would be, wondering about you. You'd be called names. We can't have that. We are facing another ism, just like we face Nazism and fascism and imperialism and communism. This is Islamism. هذا هو فكر الإسلام. ركز معايا في المصطلحات. And it is a vicious cancer inside the body of 1.7 billion people on this planet. And it has to be excised. ركز معايا، بيتحدث عن جميع المسلمين، لا يتحدث عن مجموعة صغيرة أو مثلا مليون شخص أو مجموعة من الإرهابيين، مجموعة من المتطرفين، لا، هو يتحدث أن هذا الفكر الإسلامي الذي ينتشر في جسد 1.7 مليار شخص، هذا يجب أن يستأصل. كلام هذا الشخص. نرجع تاني لهذه النقطة، اسمعوها مرة أخرى. People would be, wondering about you. You'd be called names. We can't have that. We are facing another ism, just like we face Nazism and fascism and imperialism and communism. This is Islamism, and it is a vicious cancer inside the body of 1.7 billion people on this planet, and it has to be excised. And we should not fear this idea. We should define it clearly, and we should go after it. Egypt's having the damnedest time right now, and we should be. طبعا هذا الرجل يركز تماما على مصر وعلى السيسي، لأن السيسي هو العميل المخلص لهم، هو الذي يقود هذه الحملة حتى الآن. السيسي هو الرجل الأمريكي الصهيوني في منطقة الشرق الأوسط، ولذلك يركز تماما على السيسي وعلى مصر. طبعا مصر عندها أكبر جيش في المنطقة في دول الشرق الأوسط، وبالتالي هم يحتاجون لهذه القوات.